Well, goodemorjes aula. Un välmol dankscheen to Pastor Dietrich fa mie enloden, om de Bootschoft hia vondoag brinjen. Daut es emma een Säajen, wan wie kjennen Gott sien Wuat metdeelen, uk wan wie kjennen doa unja setten. Ekj frei mie emma soo, wan ekj Jeläajenheit hab, daut Wuat mettodeelen, daut daut mea veleicht fa mie aus daut fa de aundre deit, wäajens wie doonen uk lieren, wan wie daut reed moaken doonen. Un soo, yes, mien Nomen es Peter Vogt. Miene Fru es met ons hia. Wie haben fief Kjinja un soo, wie sent hia en soon Stootje no de Kjoakj jekomen. Wie sent jesäajent. Wie sent eene sea frintliche, oppnämende Kjoakj un wie sent aundrikjlich jesäajent jewast derch soo aun. Un soo, vondoag woa wie kjikjen nu, wie woaren no Jesus kjikjen un wie woaren besonda doano kjikjen, daut Jesus de Christus es. Un wie woaren Gott sien Wuat nenkjikjen, seenen, waut meent daut, wan Gott sien Wuat ons sajcht, daut Jesus de Christus es. Un fa daut Thema woa wie ut Matäus Kapitel 16, Varsch 13 bat 17, soo wan jie enne Bibel met haben, doa woa wie kjikjen. Un ekj kaun Dietsch, oba ekj woa nich sea fein, oba ekj woa proowen, soo goot väatobrinjen aus ekj daut dan kaun. Un soo Matäus Kapitel 16, Varsch 13 bat 17 sajcht hia un soo: Un wiels Jesus wia no de Kaunt jekomen von Caesarea Philippi, hee fruach siene Jinja un säd: Wäa sajen de Menschen, daut ekj de Menschensän sie? Un see säden: Waut sajen, du best Johanes de Deepa, ooda Elia, ooda Jeremias, ooda een von de Profeeten? Un hee säd to an: Oba wäm saj jie, daut ekj sie? Dan säd Simon Petrus to am: Du best de Christus, de Sän von dän läwendjen Gott. Un Jesus auntwuad un säd to am: Du best jesäajent, Simon Petrus, wäajens Fleesch un Bloot haft dit nich openboat to die, oba mien Voda, waut em Himmel es. Soo hia un soo hab wie eene Froag, waut doa un soo sea wichtich wia derch de Tiet, waut Jesus hia un soo opp de Ieed wia. Hee es dee, waut dise Froag froagen deed: Wäm sajen de Menschen, waut ekj sie? Un soo de Jinja, see doonen hia un soo eene Auntwuat jäwen. See sajen: Dit es, waut wie hieren doonen, waut Menschen sajen, du best Johanes de Deepa. Un wuarom Menschen soo daut sajen, dit wia de Tiet aul, wua Johanes aul doot wia. De Johanes de Deepa, hee wia doot jemoakt wäajens Herod. Dee jleich am nich, wäajens hee haud Herod jesajcht, daut hee nich sull een aundren Maun siene Fru nämen. Un Herod haud am enjestoppt. Un soo, Johanes wia aul doot, wäajens dise Froag wia. Un soo Menschen jinjen rom un sajen: Hey, dis Maun, waut doa hia mank ons es, dee deit goode Woakjen. Dee deit Woakjen, waut bloos wudden von Gott sennen. Un soo, dee säden: Hey, veleicht es dit Johanes de Deepa, waut doa es von doot oppjestonen. Un nu es hee wada hia mank ons un deit aul dise miracles, waut hee deit. Un waut von de Menschen säden, daut hee wia Elijah. Un wie weeten, em Oolen Tastament, daut sajcht ons, daut Elijah woat noch eemol komen. Un ekj jleew, daut woat enne Openboarunk sennen, wua daut sajcht, daut hee woat een von de twee Witnesses sennen. Oba de Menschen säden: Hey, veleicht es dit hee nu, un es nu jekomen wäajens dise Woakjen, waut hee deit. Un uk von Jeremia, ooda een von de Profeeten. Soo, dee wisten really goanich, wäa dit wia soo rajcht, oba dee wisten, daut dit wia een Maun Gottes. Un dit wieren Auntwuaten, waut Menschen jäwen deeden un säden von Jesus. Oba Petrus jeft de rajchte Auntwuat. Wäajens Petrus sajcht: Du best de Christus, de Sän von dän läwendjen Gott. Un Petrus siene Auntwuat, Jesus sajcht to am, dee kjemt nich von Menschen. De aundre Auntwuaten, dee kjeemen von Menschen, oba Jesus sajcht hia un soo: Dit Fleesch un Bloot haft dit nich openboat to die, oba mien Voda, waut em Himmel es, haft dit oppjemoakt to die. Un soo, wie kjennen sajen, de Auntwuat, waut Petrus jäwen deed, daut wia de rajchte Auntwuat. Daut wia actually, wäa Jesus wia. Un soo, wie seenen daut hia un soo, daut en onse Doag, daut wudd, ekj jleew, en onse Tiet wudd, jleew, uk noch soo sennen, aus daut en Jesus siene Tiet wia. Menschen sajen vondoag uk, daut Jesus es een Profeet, ooda een gooda Maun, oba dee wellen daut nich toostonen, daut Jesus de Sän Gottes es, daut hee de Christus es, waut daut Oole Tastament jesajcht haud, waut doa un soo wudd komen. Un soo, Ekj jleew, daut es wichtich fa ons, daut wie een rajchten Auntwuat wudden kjennen jäwen, wan ons jefroacht woat: Wäa es dis Jesus? Du rätst von disen Jesus, du jleefst aun disen Jesus, wäa es dis Jesus? Un wie wellen, daut wie woaren derch de Schreft gonen, wie wellen daut seenen kjennen, wäa dis Jesus es, soo daut wie woaren kjennen de rajchte Auntwuat jäwen. Un dis Jesus, daut es mea aus een Nomen. Wie, mank Dietsche, daut es nich Mood, daut wie wudden onse Kjinja een Nomen jäwen, Jesus, nich? Ekj weet nich, een von de Dietsche waut soont haft ooda wudd, oba wie weeten, mank Mexen es daut mea bekaunt, Jesús, nich? Wan eena een Häad Mexen wia un eena säd Jesús, dan wudden sikj veleicht een ooda twee omkjikjen un sajen: Hey, daut es to mie räden. Dee brucken disen Nomen mea jeweenlich. Daut es een, it's an earthly name, oba daut wia fa Jesus, daut wia es, wäa hee wia, daut wia Jesus de Christus. Daut deed am nu dän Oolen Tastament brinjen. Un doawäajen wia et soo wichtich, daut Petrus dise Auntwuat jäwen deed. Un wie haben uk vondoag Menschen, waut romgonen doonen en de Welt un sajen, see sent Jesus Christus. See sent de Christus, ooda de Maun, waut em Oolen Tastament jeprofeziet wia, waut doa wudd komen, see sent dee. Un soo, de Dinja, waut Jesus deed, deed daut bewiesen, wäa hee wia. Un soo, wan Jesus bloos een Maun wia, soo aus väle religions ons vondoag wudden sajen, daut es bloos een Maun, un uk de Jinja, de Auntwuat, waut see jäwen deeden von dise Menschen, waut en äare Tiet läwden, deeden sajen, dit wia een Profeet. Na jo, Profeeten, daut wieren je goode Menschen, nich? Profeeten, dee kjrieejen von Gott Wuat un dan deeden see daut to de Menschen jäwen. Un daut wieren jeweenlich goode Menschen, oba de Trubbel wia, wan dis Jesus bloos een Profeet wia un nich de Sän Gottes, dan wudd hee nuscht doonen fa ons perseenlich. Dan wudd hee nich kjennen aum Kjriez stoawen fa onse Sinden. Un daut wia daut Wichtichste, daut es, waut Gott well doonen. Un soo, wie kjennen seenen, daut dis Jesus, waut doa komen deed, hee wia nich bloos een jeweenlicha Maun, oba hee wia de Christus, de Messias, waut Gott jesajcht haud, waut doa wudd komen. Un Jesus säd dit selfst von sikj selfst en Lukas Kapitel 24, Varsch 44. Un dit wia opp dän Wajch no Emmaus, wiels hee doa met de poa Jinja toop wia. Un hee deed doa sajen, daut de Jinja wieren trurich, wiels waut doa passieet wia. Dan sajcht hee en Lukas Kapitel 24, Varsch 44, sajcht hee dit to an. Hee sajcht to an: Dise Wieed, waut ekj to junt sajen doo, wiels ekj noch met junt wia, wiels aule Dinja musten erfelt woaren, waut doa soo jeschräwen wieren en Moses sien Jesaz un en de Profeeten un en de Psalms von mie. Soo Jesus sajcht hia to de Jinja: Hey, jie kjennen daut nich vestonen, waut doa passieren deed, oba waut doa actually passieren deed, es, daut aules, waut doa jeschräwen es, gaunz von Moses siene Tiet, derch de Prophets, derch de Psalms, bat nu, Jesus säd, hee wia dee, waut daut erfelt haud. Hee deed kjeemen, deed de Schreft erfellen. Un soo doawäajen es daut wichtich, daut wie vestonen kjennen, daut dit es Jesus, de Christus. Un doawäajen es dise Auntwuat, waut hee jäwen deed, wia sea wichtich fa dän Dach un daut es wichtich fa ons. Gott haud en 1. Mose, Kapitel 3, Varsch 15, daut es Genesis 3:15, dit wia de ieeschte Prophecy, waut Gott jäwen deed, wäajens disen Erleesa, waut doa sull komen. Doa wudd een Maun komen, waut de Menschheit sull erleesen von de Sind. Dit wia krakjt, wua Adam un Eva hauden en de Sind nenjekomen. De Soton es doa, haft an doa veleit. Un dan sajcht Gott doa en 1. Mose 3:15, daut hee woat doa soo waut tweschen saten, tweschen de Fru un tweschen dän Soton. Un hee sajcht daut, daut woat daut Sot sennen von de Fru. Un soo, hia un soo, wan wie doa een kjlien bät nenkjikjen doonen, de Fru, dit wudd eene Junkfru sennen, waut Gott hia un soo sajen deed, waut doa wudd een Maun väabrinjen, waut doa wudd de Welt erraden von äare Sinden. Un wie sent bekaunt met de Wienachtsjeschicht. En de Wienachtsjeschicht hab wie daut, wua dis Enjel no Mary kjeem, daut, un daut äa de Norecht brinjt, daut see woat een Kjint haben, Un dit Kjint woat de Sän Gottes sennen. Dit woat nich von Maun sennen, oba dit woat von de Junkfru sennen. Wiels de Heilje Jeist woat opp ar noppkomen un daut woat de Sän Gottes sennen, waut de Welt äare Schult woat wajchnämen. Soo, krakjt von 1. Mose aun, seenen wie daut, woo Gott dise Vespräakjunk moaken deed. Un wan wie en daut Oole Tastament kjikjen doonen, waut Gott ons sajen deed, Gott, dee weet, waut Jesus woat doonen, un hee sajcht ons aul dee Dinja, waut doa woaren passieren, ea dee passieet sent. Daut es, waut Prophecy es. Un daut mott 100 Prozent stemmen, wiels Gott deed daut sajen. Un soo Gott weet, daut hee woat sienen Sän schekjen, waut doa woat komen. Un daut Oole Tastament es gaunz voll von dee Dinja, waut doa woaren passieren. Waut dis Messias woat doonen. Un wie seenen daut en de ieeschte Welt, ea de Welt vekomen deed, doa wia een Deel Sind, un soo Gott deed Noah un siene Famielje spoaren, doaderch, daut hee kunn dise Vespräakjunk vollbrinjen. Gott haud hia een Promise jemoakt, waut doa wudd passieren. Un soo, dee jinkj wieda, un dan en 1. Mose Kapitel 12, daut es Genesis 12, funk Gott aun met Abraham. Un daut hee derch Abraham, daut hee en de Blootlienj, waut hee deed ophoolen fa sikj, derch wäm dis Messias, derch wäm dis Rescuer wudd komen. Daut hee kunn dis 1. Mose 3:15, daut hee daut wudd kjennen vollbrinjen. Un soo, wan wie en Matäus Kapitel 1 ankjikjen, dan doa seenen wie de genealogy von Jesus. Soo, Mary, de Mutta von Jesus, dee kjenn wie gaunz trigj derch King David, gaunz bie Abraham. Un soo, un ekj weet, waut von de aundre Gospels, dee dan gaunz trigj bie Adam gonen. Un soo Gott wia en daut Oole Tastament, wia hee drock, ooda dee schauft doaropp, daut hee dise Vespräakjunk wudd kjennen vollbrinjen. Doawäajen, daut hee foaken, soo aus wie hauden Jakob un Esau. Jakob, Gott deed am wälen, om derch am siene Famielje, un deed Esau nich loten. Un soo Gott, dee wia very specific, derch wäm hee wull dise Blootlienj brinjen. Un soo, daut seenen wie en daut Oole Tastament. Un soo, dit Wuat Christus, dit es em Nieen Tastament, finj wie daut, ekj funk daut nich em Oolen Tastament, wan ekj kjikjen deed, oba em Oolen Tastament, doa finj wie daut Wuat Messiah, ooda Messias. Un daut es en Daniel Kapitel 9, Varsch 25 un 26. Daut rät doavon, daut doa woat een Messiah, daut hee woat komen, daut hee woat stoawen motten fa de Menschen. Un soo, daut Wuat Christus un Messias es, meent daut selwje. Daut meent the anointed one. Soo, wan de Menschen wudden derch Jesus siene Tiet, wan dee wudden han von een Messias jerät, dee wudden jewist han, okay, dee rät von dän Maun, waut doa woat komen, waut de Menschheit woat erleesen von äare Sind, waut ons woat erleesen von onse Sind. Un soo, daut es waut daut Wuat meent. Un soo Jesus kjeem, de 3,5 Joa, waut hee hia opp de Ieed wia, waut hee hia met siene Jinja toop wia, dit es waut hee wull doonen. Hee wull de Menschheit wiesen, hey, ekj sie de Christus, ekj sie de Messiah, ekj sie de Anointed One, waut daut Oole Tastament von schriewen deed, un ekj sie dee, waut Gott jeschekjt haft, un ekj sie jekomen, om daut to vollfellen. Un ekj läs en Isaiah Kapitel 35, doa es een Prophecy, un ekj well daut läsen. Un dit Prophecy sajcht ons hia, un soo waut de Messias woat doonen, wan hee woat komen. Un soo daut es Jesaja Kapitel 35, Varsch 4 bat 6. De latste Poat von Varsch 4 sajcht, daut hee woat komen, de Menschen to erraden. Un dan sajcht hee en Varsch 5 doa, un soo, daut de Uagen von de Blinje woaren op woaren, un daut de Doofe woaren hieren kjennen, un de lome Maun woat hupsen kjennen, soo aus een Ree, un de Tung von däm, waut nich räden kaun, woat sinjen, un en de Wiest woat daut Wota schälen. Un soo, hia hab wie dise Prophecy, daut Jesus wudd de Woakjen doonen, waut hee deed. Hee wudd dise Miracles doonen. Jesus, wan wie von Jesus räden, wan wie derch daut Evangelium derchgonen doonen, wie seenen daut, daut jieda Mensch, waut no Jesus komen deed, hee deed dee heelen. Waut soo wiet noch, wan Menschen doot wieren un Jesus dee aunschieed un dee kjeemen wada trigj toom Läwen. Soo, hee deed daut bewiesen, daut hee nich bloos een jeweenelja Mensch wia, daut hee de Sän Gottes wia, daut hee de Christus wia, von daut waut daut Oole Tastament von jeschräwen haud. Un soo, dit es waut Jesus deed. Un oba wie seenen daut de Juden, De Tiet, waut Jesus läwen deed, see neemen dit nich aun. Un wie seenen daut uk, daut de jeweenelja Mensch neem Jesus uk nich aun derch de Tiet. Doa wieren väle, waut am hinjaraun kjeemen, daut wäajens hee aul dise groote Woakjen deed, daut wie almost, wie meistens, wan see Entertainment wullen. Un jinkj daut scheen un de Menschen wullen am hinjaraun gonen seenen, waut woat Jesus noch doonen? Oba really, ekj wudd sajen, wan wie derch de Schreft kjikjen doonen, dee kunnen daut nich vestonen, krakjt waut Jesus deed un waut daut Oole Tastament jesajcht haud, waut hee sull doonen. Un dan, ekj finj daut interessaunt, mau Johanes de Deepa, wäajens hee läwen deed. Wie kjanen Johanes, nich? Hee wia 6 Moonat ea aus Jesus jebuaren. Un hee säd, hee wia de Väarana fa Jesus. Hee wia dee, waut doa komen deed un sull dän Wajch reed moaken fa Jesus. Un soo hee deed Israel, daut hee trigj no Gott dreien, derch Wota deepen, aus waut Gott am jesajcht haud, waut hee sull doonen. Un mau dis Johanes, doa wia eene Tiet, wäajens hee nich mea wist, es dit dee, waut doa sull komen, ooda sieekj wie nu eenen aundren? Un wie seenen dit en Matäus Kapitel 11, Varsch 1 bat 5. Wie wellen doa ons een bät aunchecken. Soo, daut es Matäus Kapitel 11, Varsch 1. Et sajcht hia un soo, un daut kjeem verbie, wäajens Jesus haud een Enj jemoakt met siene Jinja to sajen, daut hee doa veloten deed un jinkj un lieed en de aundre Stauten. Un nu, wäajens Johanes daut hia em Jefenkjnis, de Woakjen, waut Christus deed, schekjt hee siene twee Jinja un kjeem un säd: "Best du dee, waut doa sull komen, ooda sieekj wie noch no eenen aundren?" Un Jesus säd to an: "Got un wiest Johanes noch eemol de Dinja, waut jie jehieet han un waut jie seenen. De Blinje, dee kjennen kjikjen, de Lome kjennen gonen, de Kranke sent jeheelt, de Doofe, dee kjennen hieren, de Doodes, dee stonen opp, un de Oame han je daut Evangelium to an jeprädicht." Soo, dit sent de Woakjen, waut Jesus hia nu sajen deed, es krakjt daut, waut wie kjikjen deeden von Jesaja Kapitel 35, Varsch 5. Soo, Jesus deed krakjt daut erfellen, waut hee sajen deed, waut daut Oole Tastament sajen, daut hee wudd doonen. Un soo Johanes wist dit, aul daut dit de Jesus wia, un doch, hee haft dise Froag: "Es dit dee ooda es dit dee nich?" Wie seenen, waut hee von Jesus jesajcht haud, ea dit, ea hee twiewlen deed. Un daut es en Johanes Kapitel 1, Varsch 15, daut es een Varsch, wua hee sajen deed, daut ekj jäw een Zeichen un saj: "Dit es dee, von wäm ekj räd, daut hee wia no mie jekomen, oba es ea mie jewast." Soo John hia un soo waut hee sajen deed, hee säd: "Dis Jesus, waut ekj jeseenen hab, hee es no mie jebuaren, oba hee es jewast ea aus ekj sie." Soo waut Johanes, waut hee sajen deed, dit es nich een jeweenelja Maun, dit es nich bloos een Profeet. Wäajens Jesus sien Aunfank funk nich aun met siene Jeburt. Jesus es Gott, waut aules jemoakt haft, un derch am es aules jemoakt. Un doa es nuscht jemoakt, waut doa nich jemoakt es, sajcht Johanes Kapitel 1 ons. Un dan wieda gonen en Johanes Kapitel 1, Varsch 29. Hia wia Johanes, hee sajcht hia un soo, näakjsten Dach, wan hee Jesus sach no am to komen, dan säd hee: "Kjikj mol, dit es de Laum Gottes, waut de Sind von de Welt wajchnämen deit. Dit es hee, wäm ekj säd, waut no mie jekomen wia, oba es ea jewast aus ekj. Un ekj kjan am nich, oba hee sull openboat sennen to Israel, un doawäajen kjeem ekj un deed met Wota deepen. Un ekj saj junt, waut ekj jeseenen hab, ekj sach dän Jeist Gottes vom Himmel komen, soo aus eene Duw, un dee bleef opp am bowen." Soo, Johanes hia sajcht: "Ekj wist nich, wäa de Jesus wia." Wie kjennen een bät ons doa nenloten. Doa kjeemen dusende Menschen, waut doa en Johanes komen deeden, un deeden sikj deepen loten. Dit wia waut Nieet, doa wia nu aul een Stoot nich een Profeet jewast, un hee kjeem un deed prädjen, de Menschen kjeemen aun, deeden sikj deepen loten. Un soo Gott haud to am jesajcht: "Hey, ekj woa die een Tieekjen jäwen, de Maun, waut doa woat komen, waut de Errada es, waut hee woat sennen." Un een Dinkj, waut Johanes säd, daut hee sitt doa, daut de Duw, de Jeist kjemt opp am nopp, soo aus eene Duw, un dee blift opp am bowen. Un dan een poa Varsch wieda hia jeft hee ons een Clue, waut Gott am jesajcht haud. Johanes 1, Varsch 33 sajcht hee: "Un ekj kjan am nich, oba hee, waut mie schekjt to deepen," un Gott schekjt am to deepen, "säd to am: Opp däm, waut du woascht seenen dän Jeist noppkomen un opp am bliewen, hee es dee, waut du kjemst deepen met dän Heiljen Jeist. Un ekj sach, un ekj saj junt de Woarheit, dit es de Sän Gottes." Soo, dit es, waut Johanes sajen deed. Hee säd: "Ekj sach daut met miene Uagen, Gott säd to mie, wan de Jeist woat komen un opp am bliewen, dit es dee, waut doa woat deepen met dän Heiljen Jeist." Un Johanes sajcht hia: "Ekj saj junt, dit es de Sän Gottes. Dit es de Laum, waut Gott jesajcht haud, waut hee wudd schekjen, waut de Sind von de Welt wudd wajchnämen." Un soo, wie kjennen hia seenen, daut de Menschheit, de Tiet, waut Jesus wia, dee kjikjten no een Kjennich. Soo, doa wieren twee Sieden von Jesus. De Oole Tastament sajcht, daut doa wudd een Kjennich komen, ooda een Maun komen, dee wudd Kjennich sennen, un dee wudd Israel erraden von de reemische Volkj, de Rejierunk, wua see unja wieren. Un daut es, wua de Juden äa Ziel opp hauden. De Juden hauden daut nich jeseenen, ooda nich soo sea aun jedocht, daut an ieescht een Erleesa fälen deed. Gott es emma, jo, Gott well han, daut hee woat ons halpen met de irdische Dinja, waut ons fälen deit. Oba Gott es mea bedocht aun daut Jeistliche. Wäajen de irdische Dinja, waut wie han, dee woaren vekomen, oba daut Jeistliche, daut woat fa emma bliewen. Un soo, de Juden, wie kjennen seenen, see sagen sikj selfst nich aus Sinda. See wudden jesajcht han, wie sent Abraham siene Kjinja. Waut meent daut, daut ons een Errada fälen deit? See hauden een Vetruen en äa Religion. Un ekj wia, ea ekj no Jesus kjeem, daut haud ekj een Vetruen en miene Religion. Ekj weet, foaken wie aus Mennoniten sajen, well, ekj sie een Mennonit. Gott haft een special favor opp mie bowen, nich? Un daut es, waut de Juden hia krakjt sajen, well, wie sent de Kjinja von Abraham. Waut meent, ons fält een Errada? Un soo, see hauden äa Ziel opp een Kjennich, waut doa wudd komen. Un doawäajen, jleew ekj, wia een grootet Poat, wuarom see daut nich kunnen seenen, waut Jesus deed. Un see wisten daut, wie weeten, en Jesaja Kapitel 53, daut es een sea feinet Kapitel, waut doa krakjt sajcht, daut woo Christus woat stoawen, daut hee woat vewippt woaren, un aule Dinja sent doa bennen. Oba see dochten, daut wudden veleicht twee Stekj sennen. Ieescht wudd eena komen, wisten nich nau, woo dis Maun wudd stoawen, un dan woo dee noch wada kunn Kjennich sennen. Wie seenen aun Palm Sunday, you know, Jesus, hee foat en Jerusalem nenn, opp dän Donkey bowen, nich? Un daut jüdische Volkj es reed, am Kjennich to moaken. Daut es, waut see wellen. Oba Jesus wia nich reed fa daut. Jesus leet daut nich, daut see am kunnen nämen, am kunnen kjennjen. Un dan seenen wie uk de Jinja, see wieren 3,5 Joa met Jesus toop jewast. Un ekj jleew, wäajens, see hauden äare Uagen uk opp dit bowen, daut see wullen met Jesus toop dit Kjennichrikj aunbrinjen. Dee streeden sikj un säden: "Hey, ekj well aun diene rajchte Sied sitten ooda aun de linkje Sied." Un wie weeten, waut doa passieed. De Jinja, dee streeden sikj, wieren sikj doa, wäajens see wullen disen Plauz han. Un see hauden uk dit Jedanken, daut Jesus wudd komen, dän Kjennichrikj oppstalen. Un ekj jleew, een groota Poat von dit wia, wäajens de Juden, dee wieren soo bedocht om dit, daut es, waut see de Menschen lieren deeden. De Menschen hauden dan nich aul eene Bibel em Hus, soo aus wie han, daut ekj bloos kunn de Bibel gonen un kunn de Schreft läsen. Oba see jinjen no de Synagoge un doa soo wurden de priests un de scribes un Pharisees, dee wurden an de Schreft dan väaläsen. Un soo, dit es, ekj jleew, een groota Poat von waut dee lieren deeden es, hey, Gott woat wäm schekjen aus een Kjennich un woat ons erraden doavon, von dise reemische Rejierunk. Un doawäajen de Road to Emmaus, nodäm daut Jesus es jekjriezicht worden, hee es oppjestonen vom Doot, hauden de Norecht jekjräajen, un dise twee Jinja, see sent opp dän Wajch no Emmaus, un vetalen doavon, un Jesus kjemt un deit sikj met an toop gonen un froacht an: "Von waut räd jie?" Un see sajen: "Woo, hast dit nich jehieet?" Un see sajen dan aules, un dan seenen wie daut en Lukas 24, Varsch 21, doa jäwen see de Auntwuat. See sajen: "Oba wie hauden Vetruen jehaut, daut hee dee wia, waut Israel wudd erleesen." Tja, wie woaren sennen rajchte Jinja, sajen, wie kjennen nich vestonen, wuarom Jesus es aum Kjriez jestorwen. Nu sajen see, hee es oppjestonen. Dee äare Welt wia gaunz Hestekopp jedreit, wäajen see hauden jedocht, daut hee wudd komen, wudd sien Kjennichrikj oppstalen un wudd an loosmoaken. Un soo, wie seenen daut, dit wia daut Ziel, waut see hauden. Un wie seenen uk nu däm, daut, you know, Jesus en Aposteljeschicht 1, Varsch 6, hee moakt reed om en dän Himmel foaren. That's Acts chapter 1, verse 6. Dan froagen de Jinja wada: "Woascht du bie dise Tiet dan Israel trigjbrinjen?" Dee wullen han, dee wullen dän Kjennich han. Un Jesus säd: "Hey, dit es de Tiet, waut, dit es nich de Tiet un daut es nich fa junt to weeten." Un soo, wie woaren, toom Schluss, ekj well ons bloos froagen uk, waut fa eene Auntwuat wudd wie vondoag jäwen? Waut fa eene Auntwuat wudd wie vondoag jäwen, wan ons jefroacht woat: "Wäa es Jesus?" Wudd wie de rajchte Auntwuat kjennen jäwen? Dit es eene wichtje Auntwuat. Dise Auntwuat, dee es soo wichtich, daut wie daut motten nich bloos sajen, soo aus de Menschen deeden, wäajen Jesus fruach dee: "Waut sajen de Menschen, wäa sie ekj?" Oba de Froag, dee mott perseenlich sennen: "Wäa sajchst du, Jesus best?" Un nich bloos met de Wieed daut sajen, oba jleefst du daut en dien Hoat un dan kaust du daut dan sajen. Un wie weeten, wan dise Auntwuat, wan dise Froag woat rajcht auntjewuat, daut kaun een Mensch, ooda daut brinjt een Mensch daut eewje Läwen. Daut es, waut Jesus sajen deed. Un soo doawäajen es et wichtich, daut dit nich bloos es soont, waut wie hieren doonen von Menschen, oba daut wie daut opp iernst jleewen doonen. Un soo, wie seenen, wäajen de Juden bloos no de irdische Dinja kjikjen deeden, see wieren drock met daut, waut see wudden ut daut Läwen rutkjrieen, see wullen von de reemische Rejierunk loos. Wia an daut verbie jegonen, hauden see daut nich jeseenen, daut an daut aun een Errada fälen deed, daut an daut aun wäm fälen deed, waut an wudd de Sinden vejäwen. See dochten, see wudden sikj kjennen en dän Himmel vedeenen, wäajen see Abraham siene Kjinja wieren un met äare Woakjen, waut see deeden. Dochten see, wudden see daut kjennen doonen. Un wie weeten, daut es nich, waut de Schreft ons lieren deit. Soo Jesus sajcht to de Juden hia un soo, wäajen see am nich aunnämen doonen. Un dit es, waut Jesus vondoag uk wudd perseenlich to ons sajen. Hee sajcht en Johanes Kapitel 8, Varsch 24, sajcht hee, hee sajcht: "Doawäajen saj ekj to junt, jie woaren en june Sinden stoawen. Wan jie nich jleewen, daut ekj hee sie, dan woa jie en june Sinden stoawen." Jesus sajcht hia to de Juden: "Wan jie daut nich aunnämen doonen, daut ekj de Christus sie, daut ekj de Messias sie, waut doa saul komen, daut ekj de Erleesa sie, de Errada sie, un waut doa es jekomen fa june Sinden to stoawen, wan jie daut nich jleewen doonen, dan woa jie en june Sinden stoawen." Un dit, doawäajen es daut soo wichtich, daut wie de rajchte Auntwuat haben un daut wie daut vestonen kjennen, wäa dis Jesus es. Jesus wudd krakjt daut vondoag to ons sajen: "Wan du daut nich kaust seenen un du daut nich aunnämen deist, daut ekj de Erleesa sie, nich bloos von de Welt, hee es von de Welt, wäajen jieda Mensch kaun no am komen." Johanes 3, 16 sajcht ons gaunz kloa, daut Gott leeft de Welt soo sea, daut jieda eena kaun komen un nich woat veloaren gonen, oba daut dee woaren aun am jleewen un daut eewje Läwen haben. Un daut es, waut hee vondoag to ons sajcht. Wan wie daut nich jleewen doonen, dan woa wie en onse Sinden stoawen. Un dit es perseenlich, waut wie motten perseenlich jleewen. En Reema Kapitel 10, Varsch 9, sajcht hee, sajcht Paulus hia, hee sajcht, wan wie daut met een Mul bekjanen doonen, daut Jesus de Herr es, un daut jleewen en ons Hoat, daut Gott am haft von doot oppjerecht, dan sell wie erat sennen. Soo wie kjennen seenen, dit es soo, waut wie motten jleewen. Un ekj jleew vondoag, daut es wichtich, daut wie Gott sien Wuat läsen doonen. Wan wie Gott sien Wuat läsen doonen, dan deit Gott ons daut openboaren un wie woaren daut weeten, wäa Jesus es. Nich bloos daut wie daut hieren von aundre Menschen, oba wie woaren daut perseenlich weeten, wäa Jesus es. Wie seenen daut, daut Saul, ea hee Paul wia, well, jrods bie siene conversion, daut ieeschte, waut hee deed, hee jinkj no daut jüdische Volkj un säd, hee deed daut wiesen, daut Jesus de Christus wia. Un soo, Ekj hop, wie kjennen daut vestonen. Wie haben jrods, wie haben Stella Friedach jehaut, wie haben Oostren jehaut, wie haben Ascension Day jehaut. Aul dise Heljedoag wiesen doahan, daut Jesus de Christus es. Wäajens aul daut, wan wudd fa nuscht sennen, wan hee nich wia, wäa hee säd hee wia. Un hee haft daut jedonen fa ons perseenlich. Un en Johanes 20, Varsch 31, sajcht Johanes doa, Gott haft ons sien Wuat hia wäajen jejäft. Hee säd, dit es jeschräwen, daut jie muchten jleewen, daut Jesus de Christus es, de Sän Gottes, un daut derch dän Gloowen jie muchten daut Läwen haben derch sienen Nomen. Soo dit es, wuarom Gott ons sien Wuat jejäwen haft. Gott well haben, wie sellen vestonen kjennen, hey, dit es däm, waut ekj jeschekjt hab fa junt, toom junt erleesen, toom junt erraden, un wie weeten daut, daut es waut hee deed aun dän Kjriez. Jesus wia nich bloos een Profeet. Hee wia een Profeet, wäajens hee kjrieech Wuat von Gott, oba hee wia de Sän Gottes. Hee wia aul dee Dinja, hee wia een Profeet, hee wia een Priesta, un hee es een Kjennich. Daut es aul dee Dinja, waut daut Oole Tastament von sajen deed. Un wan wie daut jleewen doonen, de Schreft sajcht ons, daut jeft ons daut eewje Läwen. Gott jeft ons daut. Daut es een Jeschenkj, waut wie kjrieen von Gott. Un soo, daut es mien Jebäd un mien Wensch fa jieda een hia vondoag, daut wie een kloaret Bilt haben von Jesus, daut wie daut vestonen kjennen, un wan wie nich haben, wie motten en Gottes Wuat sennen, wie motten daut studieren, wie motten daut derchläsen, wäajens Gott sajcht, daut dit woat nich von Menschen komen, dit es soont, waut hee ons jäwen deit, un ekj jleew, hee jeft ons daut derch sien Wuat. Himmlischa Voda, wie komen ver die zemorjes. Wie sent dankboa fa dien Wuat. Soo väl mea, wie wudden kjennen läsen, von wäa du best, daut du de Christus best. Du best dee, waut du best aum Kjriez jestorwen fa onse Sind. Du hast dien Bloot jejäft fa mie perseenlich, fa mie to kjeepen. Un de Tolunk to moaken, waut Gott velangt, daut wäajens miene Sind. Wua ekj sie dankboa doafäa, un ekj bäd uk, daut jieda eena hia vondoag, daut daut wudd soo staut sennen fa ons. Daut see die kjanen deeden perseenlich aus Errada. Daut see kjennen seenen, daut du best dee, waut ons fälen deit em Läwen, Voda. Wie sent dankboa doafäa, un wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen.